Регионсене газификацилессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Мускавра канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. «Газпромра» пынӑ канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Раҫҫейре пурӑнакансене ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтересси ҫӗршывӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевӗсенчен пӗри пулни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗ паянхи канашлура. Хуласен 70, ял тӑрӑхӗсен 53 проценчӗ ытларах кӑвак ҫулӑмпа усӑ курать. Михаил Игнатьев ку енӗпе Чӑваш Республикин кӑтартӑвӗсем ыттисемпе танлаштарсан самай лайӑхрах пулнине палӑртрӗ. 2005-2012 ҫулсенче «Газпром» пирӗн тӑрӑхри газ валеҫекен сетьсем тумашкӑн 512 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 15 000 километр тӑршшӗ пӑрӑх хывнӑ, 6 000 ытла объекта газ кӗртнӗ. Кӑҫалхи январӗн пӗрремӗш тӗлне Чӑваш Енӗн 84 процентне кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Ҫав шутра хуласемпе поселоксен 99 процентне газификациленӗ. Ял тӑрӑхӗсенче ку кӑтарту 65% ытла. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев «Газпромӑн» инвестици программине Атӑл леш енне газ ҫитерессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӗртни ҫинчен пӗлтерчӗ. «Газпром» Чӑваш Енре спорт сооруженийӗсем тӑвас ӗҫе хастар хутшӑнать. Калӑпӑр, Шупашкарти пӑр кермене ҫӗкленӗ ҫӗре. Республика Пуҫлӑхӗ газ отраслӗнче ӗҫлекенсене професси уявӗпе ӑшпиллӗн саламларӗ. Халӑх уйрӑмах ялта пурӑнакансен пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерессишӗн нумай тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Игорь Поручков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика.